Hi guys, haino hai lamsu ani o vlog o, tini ang tabuk norok nui no manna o jaga o je twi ni ATM ba Dim Sagor, jotono sini o eba Toktwi Sagor, o jaga chwng ang tabuk achai tongjak. Special guest ang bai tini phai malainani. Kutungma jora romwi bubai malainai malainai hwnwi phano malai maya. Phadi hwnkhe o special guest ba chini upcoming Tripura hasteo bini onek norok mung khnai mannai ba nungnai. Chwng bo bai tini malai laikhana. Bo aswk kheno busy, bo bai malai se maya. Uklogo gari choli tongo, hoitoba khorang kaham khe thangya wng tongkhana. Chaitugwi tongo, chirigwi tongo, norokno khna rwna bagwi. So, phaidi hwnkhe sabo aswk special guest, bo bai kisa malai gana do. Eko, special guest. Hai, khulumkha jotono no. Sagradi, bahai ma tong ang bai malai. Malai belai kheno tongthoka, aske bwkha bo tongthoka, tamo khenai. Kebo malai balok suka, tini o jaga phai malai le, mane belai khe tongthoka. Jara bai to ekdom malaiya, koi mas jani wngkha abo saimaliya, tabuk malai ekdom khatangma ni tak kisa hamma hai ma tongkha abo hai ta. Acha, nini khwnai rok khe tamoni rakha? Khwnai abo, o kisa se mane tamo sanai, khwnai problem tongkha, khwnai ma rakhi kha. Abo tamo Subhajit no susro. Abdi ya bai, ang kebo no copy khaya. Abo uklogo gari khai tongo, ani bai khorang khe khna. Chwng tabuk o jaga aswk laijak, kudungma jora romwi, kudungma jorani pore balok khna nwng bai malaiya. Onek sal romwi malaiya, malaiya karwi tini malai laimani onek kokrok salaikha. Chwng onek kisu uansuk laibo tongo. Jara tabuk ani vlog nugwi tongnai, norok taksuk jora tei hamjakmung rwi tongo, subscribe khlai tongo. 1 month no motamoti ani 600 ni upore subscriber oi thangkha. Borokni hamjakma abo joto. To I hope norok hai kheno ani o vlog no subscribe khlainai. Tabuk eko Dim Sagar aswkjak chwng. O jaga o je sari khum khe bo berai o, phung khum khe bo berai lai o. To boyar tamo sana muchung sadi ani jara vlog nai tongnai borok no bo nwng subscribe khlainani bai sa salai. Sana muchungo jotono je vlog nai tongnai rokno jotono subscribe khaidi tei aske share khaidi, aske share khaidi, Tripura ni joto nuknai je. Thik ase, belai khe hambai Tripura ni joto nukna bagwi. Thik ase, hwnkhe chwng tabuk boro thanglainai? Tabuk eko yango Astabol gana o thanglai chwng tabuk kisa egg roll rok chai laigena. Malai ni malai ma ba kisa chai bang nai laigena, bahai wngkha egg roll kisa yo balokha, khe tabuk chwng ayang thanglai kha. Thik ase, egg roll chalainai chwng tabuk, norok chakhe norok bo phai mano, phiya norok tabuk dakti dakti phai khe mwchang glak ta video upload khlai khlai na. Dati phai di, dati, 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 chana muchungkha dati phai di. Thik ase. Thanglai tongo. Prestige office ganaro thai chalainai na. Yango nugwi tongna. Aswk egg roll belai kheno thogo. Abo aswk chailainai tongo chwng tabuk. Acha, yango nugwi tongna. Dim Sagara chini Tiprasa rokni culture rok aborokno khlailai tonglaijak. Chwng tabuk twrwk twrwk khe himlaina. Watwi jora o egg roll thothok. Watwi jora o chakha kutung kutung ma chakha belai kheno thogo. Phiya ba egg roll totwi tongna kwrwi chwng saimaya kho thang kheno saimanai na. Kwrwi khe chop phano ta. Egg roll kwrwi phano chop phano chalainai. Kutung kutung. Kutung kutung no ma chalainai tamoni hing hwnkhe chai man glak aswk watwi jora o ba. So let's hope thangwi chwng egg roll o jaga thangkhe chwng mannai. Chini upcoming nayok. Sagradi, sagradi. Aptiya, aptiya. Tabuk hwnkha jaga di kono ba kebo kwrwi. Sabik sanjao hwnkha jaga belai kheno borok bango. Tai sikla sikla rok aswk kuthum lai o jaga. Tamoni sanai abo kaisa kuthummani jaga hai. Aw, abo kaisa kuthummani jaga no belai no naithothok. Phiya nokha bo naidi aswk khe kosom wngjak, watwi phainai hai ma tongo. Eko mano tabuk current thangma bagwi ekon swnamma dokan se current kwrwi. Dakti no wngnai hinwi kha chwngo naising laijak. Finally chwng tabuk egg roll mankha. Tabuk Astabal asugwi chakha, tamoni hwnkhe dukano aswk borok kwbangma bohokrok sanai hwnwi borokni bwskango chaliya ta. Bahai ma tongkha sadi egg roll mwchagwi? Chawi bahai ma tong abo saimaliya, but mayok twi ham tongo kisa kisa. Ya bini egg roll ani sai phano kotor bo kisa. Compare khailiya. Omma, kotorma de. So I hope norok bo o ani o vlog no chajak khana, I hope norok bo subscribe khlai nai na. To egg roll chalani kisa chwng bo chagana tabuk. Egg roll chabai khe haino hai norok bai kwtal kaisa video norok bai malai ano ani vlog o haino hai. Tabuk khe egg roll chanani jora, nokha bo mwnangma jora ba masing jora ba egg roll chano. Salke tongthok phiya tini ekdom berai thogwi tongkha. To boyar, boyar ni thani last comment nagwi tini ni vlog o jaga no pairi sinai. To boyar sagra ni last comment tamo sanai? Vlog nai tongnai rokno jotono no hambai. Tai norokno je subscribe khaijak rokno borokno belai hambai. Tai je subscribe khaiya korok borok ta phapat subscribe khai. Tai teibo kaham kaham vlog phai tongo o jaga o. Hambai. Belai khe hambai boyar no. So I hope norok o vlog no chajaknai tei subscribe khlainai. Bye.